Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 3. No naimbag ka a tao, maidalan ka babaan iti kinataknang mo. Madadaal dagiti saan ang mapagdalkan, babaan iti bukod da a kinakillo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Narabyan ka manan, Dexter. Nagapom ka di, ha? Nag-overtime kami di opisina, Lloydia. Gaputada parikot iti kumpanyami. Siguradum lang ang atrabaho ti makagapo. No apay anarabyan ka. Tanusan, agsaga na ka kanyak. Awan ti araramidag adaduma, Sheila. Nadagsan ti parikot asulsulbaran mi ita, kas presidente ti kumpanya. Isu ajak masango ti agaramid iti sabali abanag. Kaya't mo asawan, agaramid ka iti may kaniwas, no saan ka ama kumikom iti trabaho? Amuklatan nga agsuspitya ka kanyak. Ngam ibagakan ka. Si kalaan ti babae iti biyag ko. Awanan daduma. Siguraduam lang ang Dexter. Ta oras nga damamwak. Agsaga na kayo kanyak. At daw yung dagiti papeles sa dawdawatin nyo, sir. Agyaman na, Clara. Awan anyaman na, sir. Pasensya ka lakuman Mairamraman kan nga agov overtime. Gapo iti manarimaan a parikot ti kumpanya. Awan anyaman na, sir. Trabahok dayta, iso amaawatak. Agyaman na, Clara. Imbag tawan pa asawam. Amangan no agriri no kanayon ka amarabyan. Sika talaga, sir. Makiangaw ka pailaang. Idinto ta mais-stress ka lang arudan. Katuan Lara. Narigat met no ma-stress tayo unay. Tanakarkaro adi tayon amo ti araramidan tayo. Sabagay matkit di sir. Mabalin mo ti agawid. Uray tayo na isaganam amin na napapeles a kasapulak. Sigurado kayo, sir? Wen, Lara. Narigat no makirabrabi ka. Ang mga nuawan maluganam, kat narigatan. Dakil ti atap ko nga da babae ni Dexter, friend. Kaputa ka na yun amarabyan. Awan mo't siguro, friend. Masansan lang amin nga ag-overtime kami. Gapu iti parikot asang sangwon mi iti kumpanya mi ita. Amay, anya ayang aming ti parikot yo iti trabaho yo. Sorry, friend. Ngam saan ang mabalin nga ibagak. Gapu ta confidential. Kaano ay amalpas data? Isukit din ti pangibusan ti asawak iti oras na. Mauawatam kumalatan ti asawam, friend. Dakkel nga mi ti panangisakit na iti kumpanya nga ayan mi. Isungar aramidan na amin akabalan na. Tapno malpas ti parikot. Amangan met no addadaduma ang makagapo. No apay akay kayat na ti ag-overtime. Awan. Anya kalakit din aya. Ay na. Parparigatam latabagim gapo iti kapapanunot mo. Relax. Di ka kumagpanunot iti negatibo. Ay na, friend. Diyak nga rod malapdan ti bagik nga agpanunot iti madi. Gapo ta masansanin amarabyan ti asawak. Kano sumangpet, kaslaawan anyaman na. Di nakpay panpansinan. Ay na, gapo siguro iti pan nakais-stress na iti trabaho. Technical ti trabaho na. Ay, malawanan, friend. Kumbinsirat laangan ti bagik amamati. Nga awan sa baling aramidan ti asawa. Bravo, Dexter! Narisutan ti parikot ti kumpanya tayo. Kasta ka di, sir? Wen, Dexter, kaya't gapuday tayo iti excellent performance mo. Agyamanak nga rod, sir. Agyamanak launay. You're welcome! Kaya't gapu iti dayta, ingatok pa iti sweldom. Gaputa makitak ti dedikasyon mo, kan panangisakit mo iti trabaho. Agyaman aklaunay, sir.
Jak laing pagarop. Nga itilas ti manula ang alawas. Malasatan tayo ti mapaspasaran tayo apan nubok. Awan ti imposible. No italag tayo ti amin iti nabarswa. Dexter. Ken malasatan tayo ti amin na panubok no aramiden tayo met ti kabailan tayo. Sir Lauro, Sapay la kuma, tadi kag balbaliw, Dexter. Tapno ad-adda ang umato ti posisyon mo. Apay ngay, nilaang mo't Dexter tinaik ka niti pamadayaw, kan naik ka niti salary increase. Gapo, ta iso kano ti ad-addaan nag-effort. Idi adda na pasaran tayo aparikot. Anya? Timulong tayo mata. Day tangarod kat. Jackman amo ka ni Sir Lauro? Madinsa na ito ang mapaspasamak, Noemi. Talaga amadi. Unfair mat kada tayo ang nagbambannog ah. Saan mo't kiti amay may salang tel daw? Addan tulat taal daw da dyan, Dexter. Narabyan ka manan, Dexter. Apay, napnapanam. sa dino kumapay ngay. Iji opisina Imposible. Kunam analpasan ti parikot iti kumpanyayo. Ngam apay nga agpakpakarabi ikalat na. Gaputa adulat ta dagiti nasken nga aramidan mi iji opisina. Nang nangro na ita. Nanayunan ti sweldok, kat nanayunan mo ti akam ko. Ay-ayaten ka nga minunay, Dexter. Iso adyak kayat nga dasabali ang makaagaukan ka. Ay-ayaten ka nga minunay. Ala, huston, Sheila. Di ka nagsangit. Ipatpatag kamot unay-unay. Isu adi ka pulos isukat. Dexter. Ala, huston ko nakmat. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo. Tapno saan ka masaktan. Kantap no di ka madandanagan. At damanan parikot asang sangwan ti kumpanya tayo. Kasta ka di, Glenn? Wen, Noemi? Kunak man no nalaing dayjay at Dexter? Ngam apay nga addamanen parikot tayo. Wen nga rod. Pasaray ag-overtime pa mo. Adda sumsumkan iti isip ko, Glenn. Anya nga data. Kanayon dang ag-overtime kanilara. Amangan mat no sabalin ti ar-aramiden da. Ha? Di ka kadimas daaw? Inal daw nga ag-overtime da. Ngam, apay nga adda nga rod rim suamanan aparikot. Winyag paisuan niya. Kan, nakasaritak gayam ti asawa ni Dexter. Kat imbaga na kanyak, akanayon amarabyan ti asawa na. Isong agsususpetsa. Iso analabit nga addamadmadlaw na nga aramid ni Dexter. Paliiwin taman ana imbag ni Dexter, Noemi. Tano mapanagnagan ta, ahusto ti atap ta. Ibagata ti amin kini Sheila. Wen, Glenn. Apag iso, mabusbusor launay ni Sheila. Taipagarup na nga adda babae ni Dexter. Kastaya, Noemi? Wen, iso agun dawayak mat. Sabtak to ni Sheila, kat ibagak at talaga nga adda babae ni Dexter. Ha? Wen, Glenn, aramidak ti kasta. Gaputa marurudak unay. Tabukbukudan namat aminan apagimbagan iti daytoy akumpanya. Wen nga rod. Idinto tada tayo. Kat saan? Steady ti posisyon tayo? Iso nga rod nga ikak iti pagparikotan na. Tano dito'y kumpanya tayo. Kat na nga to ti posisyon na. Kan mabigbigbig. Down na down tumat. Ijay balay da. Adda makapaniknak nga adda relasyon nyo kini Lara a sekretaryo, Dexter. Iso addi kan aglibak pay. Ah, Nasakit, Dexter.
Nagtalakakan ka. Ngam apay anaramid mo ti kastoy kanyak. Jak amo day tang ibagbagam Sheila. Nalinis ti konsensyak. Awan mat ti amok nga aramid ko. Ngam apay kasta kamatan. Kas itinakunak. Adda makapanaknak nga da relasyon nyo adwa. Isong adikan makapaglibakpay. Sheila, Isong agsinatan. Gaputan na bayag gaya man alipliputan nak. saan ko maasina adagos ti ibagbagam Sheila? Ayabam dagiti ibagbagam ang makapanaknak nga adda babaik. Tagsasarita tayo itinalapat. Sige. Ayabak to idang. Nadagsan ti pagdaldalanak Sheila. Isu apang nga asim. Di ka kuman mainayon pay. Sayang ti panagtalag ko ken ka, Dexter. Nang namnamaak asika ti mangilintag iti amin, ngam nagbidto taglagayam. Sir Lauro, Inikan kay tinangato a posisyon. Ingatok ti sweldom. Ngam apay anaaramid mo daytoy. Sir, jak maawatan day tang ibagbagayo. Lawagan niyo kuma. Adda na kay bagakanyak. Nya adda pa kay naigam iti mapaspasamak iti kumpanya. Gapot agar aramid ka iti peke a papeles. Ha, Oh. Apay adi ka makaso. Pudno ka di ti bagbagag. saan apudno day ta, sir? Kinapudno na. Aramidag ti amin. Tapno maibangon kumamanan ti kumpanya. Kat malasatan tayo ti mapaspasaran tayo aparikot. Apay nga rod. Nga adda manen parikot. Ti maipapanit ti produksyon tayo. No aramidem ti amin na kabailam. Dexter. Day ta ti madama pay lang nga adalag, Sir Lauro. Isu apang nga asi yung kuma. Tadi nagpagpanunutan iti sabali. Hoy. Hala. Ikan kay ti duwa nga aldaw nga agsagana. Kaya't ipanagnak mo. Nga awan ti madi nga aramid mo. Diti kumpanya. Talaga gayam akayat dak adadaalan, Glenn. Noemi. Anya ti basol ko kada kayo. Tapno aramidan nyo kanyak ti kastoy. Pudno mat. Anya ti pangibasaram. Tapno ibagayo nga adda pa ka inaigak iti madama ang mapaspasamak iti kumpanya. Gaputa kanayon kayo ang marabyan kanilara. At dapat dyan na minsan na nag-overtime kayo. Ada pinisang yung apapel. Kat nag-print kayo iti sa bali. Anya. Pudnomat. Saan ka di, Dexter? Awan ti pinispisang may apapel, Noemi. Glenn. Sir Lauro. Uray kitaan nyo amin apapeles iti lamisaan ko. No ada pa nagduwa-duwayo kanyak. Palubusan da ko mga agsao. Gaputa kayat kumat nga edepensa ti bagik. Sige, Lara. No siya klamay sa. No anya ti bilin ni Sir Dexter. Isulaang ti aramidak. Ngam sipod at daak ditoy. Awan pa'y apulos ti malagip ko a pinaaramid na asabali. Mangiruar kayo iti ebidensya. Nga adda talaga ti pakainaigak iti dayto abanag. Ngam no awan. Ladingitak. Taaramidak matan ti rumbang. Hanging pailaeng dayto nga issue yo. Ket no adag parparbulaeng kada kayo. Ladingitek. Ta-automatic ang ma-terminate kayo. Jaklaing paggarop. Ada kayo matlagayam adwa timang sabsabidong iti panunot ti asawak. Glenn, Noemi. Apay. Di kay kadipay napnak iti inaramid yu iti opisina. Tairaman yu pahin ariribukan ti biyagming agasawa. Pasensya kan, Dexter. Ngam saan mi akayat? Nga agnanayon nga agtalinad apalimad ti amin? Wen nga paiso, Dexter. Tapngam mom, nakita kayo kanilara nga agin innagag ija opisina. Ipagarupyo siguro nga awanan ti tao. Ngam ti diyo mo, ada nakakita kada kayo. Anya. Pudnomat, Dexter.
Saan ka di? Awan kinapudno dagitang ibagbagayo. Amangan no da kayo ti adda aramid na, iso nga ipulagid yu kanyak. Pasensya ka na talaga, Dexter. Nyam talaga amaasyan kami lang kinisilang asawam. Dahito iti tandaanan yu. Iti kaano man. Dinto agbaligi ti aramid dagiti managdakdakas at tao. Siguradun yu adda kayo ti agbaligi. Tano saan? Da kayo to ti agbanag a nakakaasi. Glenn, amangan nun amuan dati amin. Nga awan kin agpayso na dagit imbagbagata. Uwan nga rod, Noemi. Matuloy ti meeting tayo inton madamdama. Kasanon? Basta takdaran ta, no anya timbagata. Mala, agsagana kan, ta umadanim ti meeting. Madanaganag, Glenn. Amangan no dayto yan ti pakaikatanta. Ay, sayang ti trabaho ta no kas pangarigan. Iti sangwanan nyo. Kaya't ko kumaadenggen ken imatangan nyo. Ti panagkid daw ko iti dispensa kini Dexter. Gapo tanamatiak adagos. Iti panangdadael daken kwada. Awan ti kinapudno dagiti amin anaidanon kada kayo nga impormasyon. Nga adda pa kay naigan na iti parikot a mapaspasaran tayo ita. Gapo tanabiru kanen ti husto a pagtataudan ti parikot a mapaspasaran tayo ita. Jak amo, no apay anaaramid ti sabali at tao, apadaksen ti padada at tao. Ngamkas iti kunada, dinto polos agbaligi ti dakas apangga. Kat ita, intay denggen ti ibaga ni Dexter. Kat, kayat kung ipakaam mo, ama expel da Noime ken Glenn iti dayo ti akumpanya. Gapo iti saan anasayaat nga aramid da. Pakawanan na kuma, Dexter. Gapo iti kanayon a panagduadwakan ka. Awan anyaman na sila. Tinapatag, nakaamiris kan. Nakula apanak. Gapo iti negatibo a panunot ko. Ken nanayunan pa'y. Idi kumporme ti indandanon da kanyak. Amok anadagsan ti riknam, Dexter. Kat ulitak tagkid daw iti pamakawan kan ka. Lipatan mong tinapalabas sila. Kat mga barwanan tamanan. Wan, Dexter. Baliwak ti ugalit. Asaan na kun amamati kadagiti maidandanon kanyak. Ajak na panagnakan no pudnuan no saan. No adda parikot. Pagsaritaan ta kumait tinasaya at awagas bakat. Iti kasta, masulbar ta anasayaat. Wan lakay. Kat pakawanan na kumanan. Numang dadaal ka iti padam a tao, namnamaem nga iti odi na, adda katukad na apagbabawyam to. Agsisinakit kan agtitinulong kit di, tapno naanayas latta ti panaglalangan iti tunggal maysa. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.